Um, myel ma watye ka cito ka nenone kombeddi-ni en aye obedo myel ajera. Myel ajera kono obedo myel mamit mada. Myel ajera i Acholi obedo myel pa jo ma ma tye i mar. Jo ma tye i mar, ka awaco ni jo ma tye i mar en aye jo mubedo nining? Jo ma nongo pud odonyo i ot nyen. Jo ma odonyo i ot nyen pud an aporo mege apora. Dong kiwaco ni aa odong ki loka ca dong tye ma oporo dako ma nyuto poro dako na dong weko an pe abedo kodi latin awobi moni en atata ma pud dok obipuk onyo obi a i wi otyeno ocito ka koyo piny ka peto piny me yenyo lato ni. Jo ma tye i mar nongo jo ma dong pud odonyo i gin anyen. An myel ajere ka ineno kit iwinyo awaco kede ni myel pa jo ma tye i mar kit ma kimyelo ki ajere eno pa pat pat ki myel lukene ni. An ineno jo ma myelo ajere pe jo me mwaka pyerangwen wiye abic pe pe awobe me litino pe pe awobe me mwaka aparadek aparangwen ni. Omyelo ajere ki kikome jo ma nongo tye i mar, jo ma pud okelo keny nyen, ma nyuto cakke i acwalo mwaka aparabiro oo kede i pyeradek ka dong rac. Meno jo ma tye kwe tye i mar. An ajere kita kimyelo kwede, inongo awobe mako gin ma Acholi lwongo ni olayo. En ma ineno bedo wa i lokile-ni. Ento eni pol bedo bedo wa i bao, bedo pol kare bedo bao ma kipayo. Ka ineno nen wa jo nong tonge ma gineke oko. Ento e eni ni awobi mako i cinge i bede tung lacam nongo awula tye me nyuto kite en eyengo kwede lagec. Tiko bene nongo tye ingute. Bila dok bedo bene peke. Tiko bedo ma okaco kor awobi maber mada ki curwal macek i tyene kwica nongo en oruko gara. I jo ma telo wi ajere gibedo ki gin ma kilwongo ni obima. Nongo laa dyel ma layim maber tye ma kilolo oko, en byelo i ngeye. Awobi ma otelo yo ruko camo ngenye, pe en me lageng korona ma gunyuto-ni, ento camo ngenye ma nongo kilongo wangi oko, kilongo umi, kilongo dogi, nongo kiketo kit jami ma nongo bedo ma bwuro dano bwuro dano lakite aye awobi ruko i ngute. Ruko i wiye ki i toki kany nongo in iruko lawita kono mo ma kiyubo maber romo bedo kono kono gweno ma nongo kidiko doge maber ki gin mo mayom ma in iruko bedo ki i toki i cingi kany nongo in imako en olayo ni i tyeni piny nongo in itweyo gara. Meno jo ma telo wi ajere. An ajere ka ineno kitye ka myelo awobe pol kare rye tung acam tung acuc Anyira i Acholi kit ki deyogi-ni pud dong gin bedo kwe i iye. An ajira ka ineno kitye ka myelo, obedo myel ma kimyelo me nyuto bot lwak, me nyuto bot ludito, me nyuto bot awobe matino ni ada mit mada ki in me bedo i mar ki nget ma in imaro matek twatwal. An Myel i cane in ineno cik ma tye i myel ajere en aye ni kadi bed ni dong marwu ni mit ma okato amen oko ma gwok ka ce wutye kacel wun wuromo po oko. Cik namba acel waco ni jami ma in ibinyuto bot lwak ka maleng omyero pe onyut caro woko. Ento omyero ikor ber pa latoni-ni akoya bot ji. ma onongo ki i kom lok pe ogudde. Gudo kom tutwal ni igudo cak pa nyako, imako pyere, itimo nining? Onongo cik pe ye ni in igudi, pien omyero inyut ber pa marwu-ni aye bot lwak. Oweko ka inen kitye ka myelo ajera, wa wer ma iwinyo kiwero-ni, werne tye wer ma boro dano. Iye dakona do, kit amari kede dakona do, ah tutunu omako wi dakona do, kit amari kede dakona do, iye myel keda do dakona, dakona do, kit amiri kede. Ineno ka anyaka kitye ka boro in aye ma imega tutunu omako wi anyaka we myel keda ci in ineno kit anyaka ogenyo dok tongo kede lamola nginyo kede teke. In laco kany nongo itye ka yengo lagec ci. In ma ibedo woko itye ka neno anena i baba ma di idit dong iteggo ci iwaci latinna-ni adada eni tye i mar gin ki nyako-ni. Pe kidiyo adiya ento joni tye i mar, mar ki kikome. In imego ma ineno iwaci ni, Ha! Wode onongo kome kikome ma diki maca bileno kakara. Pien ada, myel lajere nyo myel i Acholi nyuto ngat ma kome wac, ngat ma kome bene pe ngo? Pe wac. E eni-ni i kit ma in ineno ajera kimyelo kwede. An i ajera ka ineno momot myelle weng Kiketo lanyig bul i tenge kenyo, min bul bene nongo tye i tenge, jo ma goyo nyo gireko awal bedo ki i ngete, jo ma wero bene bedo ki i ngete. Co ka ineno momot wer ki myel ajere ma kitye ka myelo-ni pe ngat mapat kite ni iwinyo an awaco kwede but nongo jo ma pud gunongo keny anonga en ma leb munu lwongo ni this is a love dance jo ma pud gunongo keny anonga jo ma dong pud gupoto i mar apota and joni eni bedo jo ma pud mwaka gi cake aparabiro o kede i pyeradek to pyeradek wiye abic eni nongo jo ma remogi pud lyet matek mada and adada eni ni Ka ineno kit a nyako kino kwede ngute, awobi myelo, yengo lagec, cabo tyene, bino keto. Anene iwinyo awecci ni gin ma awobi mako i cinge ni cal ki cal ki lukile ento lukile ku gine kilwongo ni olayo, bao ma kipayo ci bolo i ngut nyako, kelo nyako cok bote ci kwilo Mung me marne-ni aye i it nyako. En amyelo dok ki ngeye. Nyako je dok kwica. In ineno yom ic ca pat ki yom ic ma jwi. Itu neno we adada ini lunyodo ki tung cel we ni ha! Eni aye awobi ma diki mac bileno kakawa ni kikome. Eni co ki anyira ma bigwoko paco, jo ma gwoko ot. Ma ka adada ini ni in itye awobi ma pud onyo kareni peya oromo me nongo latoni ituwa ni omyero bene atim calo joni ca ma tin anenogi omyelo omegine madito ma gubedo ka myel ma gunyuto ni ada mit mada me bedo i mar, mit mada me bedo i ot i keny ki nget ma in pud inongo anonga-ni. Ci ajera in ineno kit ma kiginyo dok kitongo kwede. Wiye pe biwil me wacci ni myel-li eni obedo myel pa jo ma tye i mar, jo ma dong tye i ot pud gudonyo adonya gucako dog otgi acaka, jo ma pud onyomme nyen. En aye nongo en aye jo ma myelo ajere. Dong ada ka ineno kit awobi orukke kwede, ineno kit a nyako orukke kwede, joni eni-ni in ito neno ci iwaci ni acwele ka atye ki deyo ki ngono matek mada. Gara gimyelo gitweyo i tyengi. Iwinyo ngo ma gara tye ka kwano Ngo ma lanyig bul tye ka katti kwede, kit ma awal tye ka kelo kwede dwone, dwon dan-ni ducu, myel ca pur ma inongo myero pe ogiki. Eni-ni aye kit ma kimyelo kwede. Wiya pe obiwil ni myel-li eni kadi dong marni-ni odelo wangi ma rom mene, in pe igudo pyer nyako i ajera. Pien bene gin ma wun wutimo i mung, wun ki latoni, pe wukelo bot lwak, but wuporo apora ni ka i ca ma dong wan wutye wan ni meya, Wan ki mega ki kikome-ni, gin na wan dong otimo nen calo kato ma wan watye ka nyutone botwu-ni oko. Eni aye ngono ma myel ajere tye kwede. An i Acholi, myel ajere dog cere mapatpat aye onongo myelo. Ajere kimyelo tung malo kany, kimyelo tung kumalo mudok tung Sudan kany, jo paco gimyelo ajere mada. Jo paco gimyelo lacukucuku ki jami mukene ducu, ento myel ajera tye i dog cere polle weng, kadi bed tye bwola ki nga gin onongo kinongo ki piny. Wa two anaka kany bene lupayira bene timo ngo? Gin myelo ki kaka mukene ducu. Meno aye kit ma myel ajera tye kwede.